Assalamu alaikum. Yar age yó zeéñtte niki Ataullah dóra háiye, hétunor mazé nam yían bodoli félaibolla tarár bútore uggúa hotá soillíl. Kessú kessú manúic loi tarár bútore bout din gondogol soillíl. Mane, íinor efek Saudi Arabot to soillé aiccé, héndilla tarár unit group ókkol ziín asé yá, financial supporter ziín asé, hítarar dormiyanor mazé uggúa bicí bodda uggúa kerañhal soillíl. Mane, kerañhal híba yá eddoilla mikká said óiye. Mane, Malaysiar mazé ziín zimmadar ókkol accíl, Ataullar ziín dostur kanun mutafek ziín zimmadar ókkol accíl, zimmadar híin uggúa no táiban bekkúlun céc gorí félaiyé. Mane, bekkún céc gorónor baade, hítara ar mottor nuwa nuwa zimmadar ókkol banai diyé. Nuwa nuwa zimmadar ókkol banai diyé. Yéttor mazé tará yián uddá goittó lagil de, Arakan Rohingya Salvation Army nam zibá asé, logo zibá asé, mane, híinoré ekkuare céc goríbolla sail. Na, ekkuare céc gorí no faribá, bate moribá. Mane, tará bout din héndilla, kintu bate moribólla héndilla, mane ki, dahá dekké mikká uldá asé. Baade híyottu ziín théla accíl, théla ibá bon ói gil goi to. Mane, ze tará diyat asé, ítara de menge diyat asé. Kintu híba óre zoma óiye, zoma ónor baade híba stop ói gil goi. Aijjó foijjonto kessú kessú héndilla stop asé. Héndilla thélara dito de, héndilla mace mace dito disi, héndilla kessú stop asé, no der. Hotá buzón né? Kiyólla? Zimmadar bodoli félaiyé de tolla. Te yar baade yó zimmadar ziín nuwa nuwa banaiyé, híinor duara kessú sis ammattú toru taza mikká óiye. Hotá buzón niya? Théla zibá asé, híba toru taza mikká óiye ekka ekka. Bú age loi yá loi aró forok óiye mogor. 50% forok ói giyé goi. 50%. Mane? Te yá ítara ammattú nam íinoré ammattú céc no goré. Kiyólla? Híinor andárottú tákiyoré tarár asól ziyán moksud ziyán asé, yíanoré furafuri hásil goríbolla buli hítara sis íinoré ki goijjé dé? Mane ki, no lare diya. Mane, koumor muúntu ódede, zozzahar ódede nam yían. Hotá buijjó né? Nam yían aró cúndor gorí zozza óibolla aró ekka ki goré, ekka mane ki zolzal óibolla aró kessú héçe ki goijjé? Tará mane ki extend goijjé dóro na. Mane, te sis íinoré táaddi faron híin asán no. Híin gumra hól, héndilla de asé, moksútiya hól híine honódin sis íinoré táaddi no faribó. Kiyólla? Hítara yían no saá de ki koumor azadi, asól azadi, koumor asól cánti híin no saá. Asól cánti, koumor asól azadi ziyán asé, azadi Mog Bormáttu faibar age afosor mazé koumor bútore azadi táa foribó, azadi faa foribó. Koumor afosor mazé azadi no foóre goillé tuñí Mog Bormáttu azadi fai ki goitté? Eé? Mog Bormáye azadi dile, mane, ekku dine hótom ói zaibói. Azadi no der de yían bicí bála óiye dé. Mog Bormár átot mazé añárar hók gilí giyó, Mog Bormáye azadi no dilé yó añáráre, yían bout bála óiye. Kiyólla, añáráre zodi ekkán mac zodi Arkan yíanoré zodi gosá diyé hoilé, Mog Bormáttu kessú gorá no foribó, afosor mazé ezzon mari fúrai felaibó de yían. Hotá buijjó né? Bicí báiggo Mog Bormáye añáráre hók no der de yían. Hotá buijjó né? Ar ze honó uggwá koumottú hók faite, mane, bicí duk gorí faa fore de kiyólla, hók yían, yíanoré kodor goríbolla. Bangladece itihas no fora de kiyólla. Bangladece, Bangladecor hodún pablik cóhid óiye, kurbani diyé, e azadi faibálla. Óine? Te hé hísabe tará yíanoré tará kodor goré. Óine? Ó itihas ún no fora de kiyólla, hín monot gorí duwa. Azadi faite añára asanor sáte no faito. En hoibálla, eilla buzibálla. Yíaiyó Ruáingga koumottún zodi hók faa forer, azadi faa forer hoilé, Ruáingga koumottún beca beci kurbani, beca beci giya duk hosto gorí óre azadi yián faa foribó. Toi baade yíanoré tará kodor goríbo de. Enilla gorí zodi azadi faren hoilé, walla billa, ek dine hótom ói zaibo koum ibá. Hotá buijjó né? Ya Bangladecor otoritiর andare roiyé de héçe uddúa hodún hánaháni, hodún dase só. Lakúa cíyak. Eé? Zodi tuáñrar koumore tuáñra sómolo buli hoi zodi Ruáinggare zodi ekkána gorí cañs diye hoilé, eé? E mani ki honilla goré Allah zane, ekzonor gussa ekzone hái félaibo Allah dimottún. E refugee camp or giniya. Óine? Híinor uzu raikké de, e mari. Buijjó né? Etolla añára hodúne Bangladecor hókumotoré di no fare. Bangladecor hókumote zodi tuáñrare zodi ek sal lagai dito, ek sal, mani ki ekkán bosór zodi lagai di táke hoilé, eçe ekzon tuwai no faribo manúic ín. Kessú letrinor gañdot óibo, kessú ar ekzon óile, kessú giya nalat, e foñsa bacólla táki no faribo de. Buijjó né? Bac cúribo de. Etolla Bangladecor giya government kessú maincólla hóraf de. Mone hoó de éilla gorí no fare to. Hotá buzón niya? Etolla hoiddé sisiyinore buzibálla kucíc goró goi, zodi mootor dhor táke de óile, buijjó né? Hoiyat moot hoó de yíanoré zodi zanódde óile, asé de yían zanódde óile, ó báiyain, duniya yían, ek saitta duniya de yían zodi buzódde óile, Allar waste sisiyinore buzibálla kucíc goró. Yían to uggúa ARSPS or uggúa speech fúnilam, ibá hon murubbi sáb hon zani, hotá beci cúndor hoiyé, macállah. Eçe ekkán hotá yían hoiyé, Mohibullah sábore maijjé de manúic ín hoó de osinno manúic hoó de siná no zar, hoó de en hoiyé. Kiyólla besara to hára forot to, kiyólla amottu hoibó de ki añára hoó de átiyaror guruf ókkolore itará dei no fare en hoó to. Yíanolla buli hoiló diya. Te héndilla illa zodi onorár holó homma zodi héndilla zodi holot molot táke de óile, óine, nafak gaa loiyóre uzu banai fán, óine, uzu no óile nomás no óibo, ebadot no óibo, héndilla mikká no óibo? Eé? Uzu sára nomás foijjé fán no óibo na? Tuáñr uzu sóiyi no óile, tuáñr uzu zodi borabor no óre óile tuáñr nomás óibo na? Ebadot óibo na? Ar zodi tuáñr zodi gaa nafak táke de óile tuáñr uzu óibo na? Yían ekká kiyal goijjó, murubbi ókkol, aññí yíano dahái dira. Onorár hotá ín añára bekkún fúni, no fúni de no. Husen Arkani bái, añár hotá tuñí gom gorí murot buzí no faro diya. Añí buzáiyo no zani bolla. Arkan Rohingya Salvation Army zibá nam faitté, nam yían tái zaibó goi. Hotá buijjó né? Añí honó nam yían nái yían hoitó saiddo no. Nam yíanoré itará use goríbo de. Honilla gorí use goríbo de. Há, asól mesal tu mesal, mane, zibá original cúnar dola zibá asé, mane, original cúnar dola zibá asé, híba hítar átot nái. Ze niki cúnar dola buli hoiyóre, Mane, koum loiyóre dúhabazi gorér. Híba cúnar dola no, híba meçir dola. Hotá yián hoitó saidde añí. Híba meçir dola, baáttu cúna rongor faní diyóre híba cúnar dola hoódde. Híba orijinal cúnar dola no. Orijinal cúnar dola óilde híba Arkan Rohingya Salvation Army ziba orijinal ziba asé, mane, híba Ataullar fúañti yián homodde mui. Ataullar sopotár zin asé. Ataullar sóiyi sóiyi sopotár zin asé, manúic ín borabor asé. Ín aijjó foijjonto diyat asé. Hotá buzón né? Hítara dedde, ubálla dedde, zadde óre, meçir dolaré zadde. Hotá buzón né? Hítara meçir dola dekí dedde, cúnar dola dekí dedde no, cúnar dola ziba asé, híba Ataullar átot. Hotá buzón, Ataulla morok, no morok, kintu nam yián cúnar dola ziba asé, híba hámaka táki zaibói goi, híba asé. Hotá buzón né? Buzá zailam no zaniya. Buzá no zani diya muckil ói giyói de. Hotá, ehón ziba, firhál ziba ehón soler, mane, ehónor douror mazé ziba party ziba asé, eri Arkan Rohingya Salvation Army buli hoiyóre, mane, zetará, mane ki, Min Aung Hlaing e ana kok goijjé fán gorí óre baade, ódede, mane ki, hókumot no soler né, mane, ó furan kanunir mutabek ódede solar. Buzí niye? Hítara manúic hoçé hoçé, añí manúic ín dahái diyí to. Mane, hítarar moksud arekkán. Hotá yián hoitó saiyí de. Ítara e Arkan Rohingya Salvation Army híbar matár uore kira báñgiyóre, kira báñgiyóre ba híbar matár uore báñgi mane kira, uitará háibo de uá. Kira báñgi hádde. Buijjón né? Aga fisá híba nam yián uddá céc ói zaibói goi, nam yián tái zaibói goi, yián nam yiánoré zetará support goré, zetará nam yiánoré muhábbot goré, hítara alfattá tái zaibói goi, alfattá íba ki ói zaibói goi, mane ki forok ói zaibói goi. Hotá buzón niya? Sáf ói zaibói goi, tel edde faní dilla ói zaibói goi. Yar fore buzí faribó de koume, ettókkal foijjonto añára zibáre orijinal cúnar dola zibá accíl, óine, añára de híba buli thaijjí de, íba de meçir dola na, íba ettókkal foijjonto íba de giya cúnar dola no, cúnar dola íba zibá accíl de híba de ubá na, foilar gua na. Ehónor gua de cúnar dola no, ehónor gua de meçir dola na, íba baáttu na cúna rongor faní diyóre, ar hána sunda asé, añára cúnar dola buli hoiyóre báraiyé de. Hotá yián buzí faillá né? Fore hénilla ói aibó de yián añí agottú hoói dahái diyé. Allah, añárar koumor hálot sailé guzuri guzuri hañdani aiyé de, añáre guzuri guzuri hañdani aiyé de. Añárar koumor hálot sailé guzuri guzuri hañdani aiyé de. Añára Ruáingga zat hoó de ibá añí bicí gairot wala buli decór mazé táite buzítam. Buijjó né? Tagot no accíl, cókti no accíl, yíanolla gorí no fare de bálla hén buzítam. Ó bazi ókkol, cókti tagot fai baade yó añára yá buzí faridde. Hotá buijjó né? Yá buzí faridde. Duniyair Ruáingga hoó de ibá Allaye keéne keéne uggúa Ruáinggar maar feçot diyaré saáde uggúa fua bafor zonom. Abu Ammar Jununi hoó de ibá lasot mazé uggúa failam de eriya. Ibá yí Arkanoré tíya goráiyaré raikké de, nam fúçaiyaré raikké de, alok gorí félaiyé de, Ruáingga buli hoi dec Arkan buli hoi. Ibá yí alok gorí faijjé de. Arkanor bocóti goródde Arkan boinné de híyaloti alok goijjé de, Abu Ammar Jununi alok goijjé de. Buijjó né? Arkan zaibou goi de Ruáingattú, Ruáinga duniyair dukkóttu zaibou de, Ruáinga Mogor átot mazé eddók mara hái zaibou de Allaye becók hoi fare. Etolla Abu Ammar Jununi hoó de ibáre Arkanor zobinor mazé loizaiyóre Allaye tíya gorái diyé de, Ruáingar nicán no óile táke fán. Etó dine zodi Onorá 2012 lóti zibá jenosaidor Mog Bormaye cúru goijjé, zodi Arkan Rohingya Salvation Army híba zodi no uçíto Arkanor zobinor mazé, na koum tuwai faitá etodin, na Rohingyar buli hoi nam fuçai faittá, na Rohingya buli hoi nam táito. Keliyar buzaiya keliyar hótom ói zaito. Buijjó né báiyain? Yián héddur buzílo, direct clear hótom. Sai 2012 lóti Arkanor zobinot Rohingyare no mare de, aijja 2026, 2026 óiye. Arkanor zobinor mazé Rohingyare no mare de, endilla ekkán Allar din dahái faribá né? Mari no fare din fitti óile. Allar ekkán di dahái faribá né? Arkan Rohingya Salvation Army asé de tolla decór bútore manúic asé de etodin thibi faijjé de. Zodi tará no uçíto, saf clear furai zaito Rohingya. Etodine hótom gorí felaito ítara. Ze cúru goijjíl. Ítara 9 October ot zibá mari, 9 October or mazé zibá mariyaré fura duniyai mazé bisar diyé, fura duniyai zettót zana ói giyé goi, fura duniyai zettót zani feli faijjé, yíantu bon óiye de, foñçe foñçe gorédde, hotá buijjó né báiyain? Noóile dekí tá hálot ki óito de yían. Buijjó né? Mor báiyain. Arkan Rohingya Salvation Army hoó de híbare, ó báiyain, modot gorí no faillé yó zane dile sóbut gorá foribó, zane dile íballa abas tulá foribó. Arkan Rohingya Salvation Army hoó de híbar átor mazé Rohingyar azazi, buijjó né? Azazi óile íbar átot, mor báiyain, koum bonile íbar átot, hókumot bonile íbar átot, bekkún ehón híbar zimma ói giyói, híba Arkanor zobinor mazé Rohingyar sorkar, Rohingyar hókumot híba boni giyói goi. Buijjó né? Cóñçottú cóñço óileyo híba boni giyói. Rohingyattu mana foredde añáráttu híbare. Rohingyattu añáráttu bol dehá foredde halloi híbaloi. Híba tagot dát haré bana foredde añáráttu híbare. Hotá buijjó né báiyain? Fuain di fari, mal di fari, doulot di fari, ziín tin eriya zuban di fari, endilla gorí añáráttu híbare tagoddar bana forer. Toi híyar baade Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba, are añáráttu endilla gorí banaiya forer, endilla gorí rakáiyo forer, buijjó né? Yá báiyain, bana añára taráre ham gorá di añára eçé bana gurúfor mazé hoijja diyat táki, ó báiyain, fathafati diyat táki, iín bicí duniyair mazé, ottizarir mazé dinottú dine dur ói zargói de añára. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.